Kardom B News 7 Thanbang Nili Bapuram Senar Birtang Tonpen Arjuponikha Ini Wosika Chikloni Phaisir Kebarni Kangsa Mapor Baji Plira Mini Thongke Baporahut Okhas Club Ahin Pen Patir Piponsi Chandra Singh High Secondary School Pathua Klamalong Volleyball Kacharli Bom O Somaraphan Jersey Ke Ronajai Mek Padopon Labangso Jersey Okhas Club Aphan Ningke Me Pen Kapaji Rabang Phu Amen Ke Monjit Terang Lapen Alangli Labangso Ajarsi Keron Ajai Mega Hut Kisik Jig Akam Do Ikok Amat Nangchetong Dun Thek The Deadlo Pusi Okhas a Secretary Jiten Hanse Ahin Pen Perangkia Thengnu Nang Pachini Dun Lapen Karbiang Long at Jongsi Okhas Club Along Volleyball Kacharli Ji Ning Hang Do Pulongte Aber Ketoka Kontega Long Nang Humri Ignoin Puta Bresley Bosumotari Ahin Pen Nang Pachini Dun Bresley Bosumotari Alangli Ke Okhas Club Along a Coach Iglo Lapen Non Birtang Tonpen Lang Ponikha 2024 ningkan pen angko nilitum mathathulo jenon uwe kimitum football chok napo kali da sinon iprang ke wangi tum han kaplek khela labang so along itum non uwe kimitum han lan tu se ki prang mon thekji labang so phan sinil tum okhas team dum tingwai si volleyball team se tamini tum seng kon lo nilitum lapusi methang avriat pu tamini tum ko pado ka team he hui pen club hay hui pen secretary dang long advisor pen dang long itu labang so team dan chingwai si seng pon lo kini na to mana chup phapon B17 news labang so a channel along itu na chup phapon de lo pon lo pini ino netum phan okhas club atum phan pan jersey na kadne dundo si hol bangso abang kuban saminin tum okhas sahin pen alang li konstame choro park piglo alang li tum son hidung akirap nang tim thega pon si alang li miana bangke monjit terang hai monjit terang han saminin tum okhas tim pen mate okhas club pen alang li konstame suri akardom pajir pon lo alang li tum han son hidung akirap nang tim thega pon Lapen Pini Nilitum Laso Pila Long Nang Litum Jersey Keron Ajai Mega Long Nilitum Ke Thek Long Pon Ke Penang Ana Player Tum Ong Dung Do Anso Se Mo Kewang Jilang Eprang Ta Anso Se a Player Do Thu Lang Putong Nang Litum Mathama hong lo labang ke lasi isi bangke ning duk labang ta di litum stame non parai dak nan okhas long kewang asomar tung benang nang 6 bosor 7 bosor pen 11 bosor 12 bosor lan bak arta saide lo sila bang solong dak tumong hai kipat thoi hin lo kewang labang ke itum kavedet atum asomar saide kavedet atum si la sports na bang ke aning ki ha silang tame kavedet pen tame alang tum aning ki hang pen ajo ini si dak tumong okhas atumlong ke hai lapu Ransli Bosomotari Alangli pen si coaching di pon bom lom ne than pon training di pon bom lo si litum la so club long kewang tumhan penang na smart sun tame tum churu lo la pen api po hon tame choro parlo alang litum bihek pen labang so khela dula long non lom ke pathu hin tame ke pathu hin tame penang an aledu ba so ale phanjata kali itu mak ale dupikan ale phanda kali methang jungjong physical phanta ki pathu hin jong sinang ni ning hang lo pulote la bangke physical phanta me pik lo la pen ke non angko akang tu yang deng jong si le dun un pulote la bangke ke thepar pik ale la poson sil dum thek don lo la si volleyball chota kali kaprek cricket punon football punon hockey punon ba kaprek khela sitame elitum ladak theglong lo elitum district chot kali state national punon international punon lainon ke professional side lo lasi ho la song deng anyong sipali dun lo pulute elitum han sitame ali dopo laben osomar sunta ali dopo elitum ali pu bangkela lo elitum ki chokhana somar yong si thegon lo ba adredun lo pulute elitum ining ke charong
laso ali lo litum phan bangke Lapen nang litum laso okhas pe nang litum kejapon clear tumhan kupini fi sason enpon manang litum. litum bangke litum bangke aprang ke ching hut ke awe he kita menon bangke doe posita ko Join fi sason. join fi sason na hisab litum en pon du ponon bangke Non bang en ilang. non jungjung mat ken litum en pon pela Enpon pelang di. Lapen labang so karbiang long arada tumhan nang litum ahin pen lam the kapak lang jia sondoma jate non ta player dupik lo anso se mo phang komani jong si ning hang pen wang ji pulong te nang litum abangke accept ji pu abangke mepi galam lo bangke la sinil tum mediator pen adok kawe karbing long rat pan kichuning ri mate ke pachini ponji alam the bangala pulo ilitum adok kawe asomar pendang lo adok kawe labang solitum first ke Charlie lo ke Charlie pen nang ilitum eladula nasitame ilitum akie positame judun aso mar kami aning hang pulo te labang ilitum tame judun kenang sot lasi non kalang lo ahok lo latanon ta niltum stami bang ko anma ke bang stami niltum ke accept pon lo kasi ko mama ke bang hilang mala nitum nong nang ke join nun hilang ma o khasal aklab lo kasi api apo tum stami ba I tum stami nang nitum also mayong sening hang charlie ning hang ko te niltum bang ke kai ke stami tuwar bang ke thopilo lapen isi alam nang litum han nang pachini alam thegela pu helo non nang litum kachini ne atum nang litum hanangka humri ji kupini isi bak phone number kipiji nang ninghang manang litum jate laso volleyball a coaching nang charlie jun kangtung atum laso number long nang contact iknoi ko bangbe nang litum number pi den lalo lata isi mepi kalam lata si labang so abang ke itum la okhas salong non alang li si CKP bom lo la si alang li Bruce Bosumotari la si alang li number la pen hini number long nang litum nang humri pulute nang litum trong umur la si nang litum nang humri pulute labang so along litum kai ke sitami nang litum han tuwar nang thopon lo la si nang litum labang so number long nang litum no nang polo Charlie to maning hangdo pulte nang polo pulte litum ke kai ke sitami ngong ding lo okay choro lo